Awor si, konta, konta, kò bai shonnan tur? Wèlkòm, bon bini serka nos riba plataforma Entrevista ku Nèt. Mi ta bai kontestá un app, ma inka Nèt den pantaya, el a saka su kámara afó. No ta nada, nos ta ban sigui. Shonnan, wèlkòm, bon bini serka nos. Nos ta masha kontentu mes ku bosan ta ei. Manera mi bisa bosan awor aki, nos ta bai tin un programa awor aki ku Jacinta Constancia. Tin masha hopi tópiko mes ku nos ke trata ku Jacinta. Nos ta ban wak kon leu nos ta yega ku nan awe pasobra tin hopi kos pa nos papia riba dje ku señora Constancia. Señora Constancia ta den su, mi bisa segun mi su ultimo dianan komo parlamentario awor aki, anto nos ta ban mishi ku algun tópiko sumamente i di mes mi ta bai puntr'ele dikon e no a bai traha awe. Na mi yama primeramente bon bini na mi kolega Netty. Netty, kon ta ku bo? Bo ta bo ta di mute, bo ta di mute. Bonochi, bonochi, bon tardi tur hende ku ta sigui nos for di Hulanda i for di Kòrsou. Danki pa ta huntu ku nos un biaha mas. Awe nos ta huntu ku manera Javier a menshoná kaba Jacinta Constancia. Sí, Javier, hopi kos pa menshoná, hopi kos pa papia, hopi kos pa deliberá rondó di dje. E situashon di parlamento, gobièrnu di Kòrsou ta algu preokupante. Laga nos wak e duimnan ku a share nos programa kaba. Ban ku e duimnan. Ban, ate, Sharisa bo no por kuminsá. Ta wor e programa ta kuminsá, Sharisa di. Ziek AO. Ta bai no. Ta Ai, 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 ai. Ta hopi programa ta kuminsá. Mi ta bezig invitá e hendenan pa dan like, duna mi nan duim ku nan a share. Sharisa a kuminsá kaba ku e shon ta Ziek AO. Asina. Ey, laga mi bisa bo ku realmente mi ta mi ta ansioso pa e programa aki. Pasobra tin hopi kos ku mi ke puntra Jacinta, tin hopi kos ku mi ke sa di Jacinta, anto tin hopi kos ku mi ke siña tambe di Jacinta, pasobra esei ta hopi importante, no? Un hende ku un trayektoria manera señora Constancia asina aki, bo mester por siña hopi for di dje, anto ami ta masha franko mes einanan. Awor, promé ku nos kuminsá, laga mi kòrda nos hendenan un kos, Netty, mañan ku Dios ke, Elroy Harms ta ei serka nos den shete bintiun, anto nos no tin e flyer ainda, Javier, Pero, bisa 7 21, e 21 7. 21 7, 7 21, no? In papiamento, mi sa, mi ta bolta, mi sa, mi ta bolta con nan semper. Anto nos tiene flyer Laat me saludar, no sé, nada, laat me जी saludar un par de gente, promés que nos sigue. Randy Constancia, Linche Candelaria, Jean-Paul Marquel. Heinrich Sanchez, tur anochi fiel fanático di bo entrevista sí. ku Armando Job, Naida Alberto, Charissa Paulina, otro fiel fanático, La Morenita, Nalda Alberto Klopt, André Martin Borrow, Sherman Concepcion, Ivan Rosario, Madame Lupe, Marelva Anselmo y hopi mas. Bon bini, bon bini. Hunto ku nos, sigui share, sigui like, pa asina mas hende por join e programa. Sí, Javier? Sí, despues di Elroy Harms, ku ta kaba 21 minuut pasá dia 8 mañan ku Dios kier, si nos kuminsá na tempu, nos ta bai tin un programa hopi interesante nèt. Bo a tende ku el a konfirmá kaba? Nos ta ban tin meneer Philip Wagner, ta professor, meester doctorando esei ta, no? Ja, klopt. Sí, nos ta bai tine mañan ku Dios kier huntu ku nos, ke men di otro un bon mas, otro un programa mas ku bo no por pèrdè mañan. Nos a bisa bo ku e plataforma aki ta bira tiki tiki plataforma di nos profeshonalnan, paso realmente nos tin nos hendenan for di tur ángulo ku ta join nos. Anto nos a kaba di komprendé ku tin algun kos mas na kaminda tambe den e direkshon ei. E mi ta kontentu, orguyoso di nos tim, paso ora ku nos pone un klabo asina aki, nos tin un gai ku yama Demi ta bora den dje, anto Cynthia ta pone i banda, asina nos ta traha. Masha, masha, masha dushi mes kos ta kana, anto tur esaki pa abo ku ta sigui e plataforma. Kòrda esnan, plataforma no ta di nos, no ta di ami, no ta di Netty, e ta di abo, ke men si tin mas hende ku bo ke mira, laga nos sa. Loke tambe tin konfirmá kaba ku ta awenochi, aki ratu dies or, mi tin ku stòp di papia un bei pa nos kuminsá, pasobra dies or tin The Shining Light, awe Ana Frias ta invitado den The Shining Light. Loke tambe tin konfirmá, m'a bisa bo di mañan djaweps Partido Komun kaba Spectrum. Loke tambe tin konfirmá kaba ta djaweps tambe Steven Walroud den e programa kòrtiku e 21 minüt ei. Steven Walroud ta ei ke men di kandela kandela di mes e bai menti Mark Rutte tur e kone a pasa dos dianan aki. Djaweps nos ta Steven hechá hechá pa nos kombersá kuné. Anto djabièrnè nos tin Giselle Ross, Rosalia. E tambe ta beta huntu ku nos, anto djasabra, um, no, djasabra mi no ta bisa bo konsientemente ainda. Of mi bis'é numa ta kende antes, den nos profeshonalnan. No, Oh no. ya, sí, bis'é numa, bis'é numa. Sí, bis'é numa. Djasabra, kuator djatardi na Kòrsou, Newbord aki na Hulanda, nos ta bai tin Ronnie Cornelius. Ke men nos ta ban sinta un ora ku Ronnie pa nos papia den e programa di nos profeshonalnan e nos ta bai kombersá kuné próksimamente. Anto djadumingu nos ta ban kore masha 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 duru mes, paso djadumingu aparte di Edzarda Valley, aparte di Gwendel ku Jaap, djadumingu awor tin Karil Monte tambe, Pero djadumingu awor nos ta bai tin Shurendi Martina tambe riba e plataforma aki. Ke menshonan e siman aki bo no por ta niun kaminda mas ku no ta klabá tras di bo computer pa bo por sigui Facebook pa bo wak nos plataforma. Maria Jose ta puntra Steven atrobe. Ey, ban kuminsá. Bai a bon bini na Jacinta Constancia pasobra ora ta bai laga nos un bey. Jacinta, konta ku bo. Danki, danki pa e oportunidat. Bon nochi na Hulanda i na Kòrsou, bon tardi. Danki pa tur hendenan ku a manda app i a yama pa mi salú. Tin algun ku a kere ta un duda. Mi a bira bon diesshete di febrüari, mi ta AG bèk. Anto sigui sirbi pueblo di Kòrsou manera semper mi a bin ta hasi. Bon, una bes bo bisa bo ta AG, e pregunta ta dikon bo no a bai traha awe? Bon, bo sa, Javier, mi ta bai traha tur dia di nobo na momento ku mi salú ta bon. Ku mi salú ta bon, mi ta hasié. E úniko kos ku kisas tin un duda, tin bai traha, anto tin bai e reunion pa forma e quorum. E momento ei mi a bisa, mi ta mi ta respetá lei, mi ta respetá regla, mi ta hasi trabounan na eer en geweten. Numa mi ta indiká ku tin tur e bintiun parlamentarionan na momento ku ta, laga bisa mi papia pa mi, tur bia ku ami a bai reunion pasobra e tabatin its di haber ku ta na kurason na bienestar di pueblo di Kòrsou. Bia pasá mi a bai pa loke ta trata Fundashon Kas Popular, Ounke ku hopi hende no a bai reunion, ma indiká ku esaki tin te maka ku un kartera sosial, hendenan ta warda pa benta di nan kas, hende ke kumpra nan kas, tin mantenshon di kas, tin diferente infrastruktura i ami a akudí pasobra ami nunka lo stroba pueblo di haña e loke e meresé i tin derechi riba dje. Tin hopi punto ku nos ta warda, entre otro VVI su komishon, rafinaderij, Girobank pa bini reunion pa asina e nos trata pa hendenan ku a pèrdè nan sèn haña nan plaka. Na mi humilde opinion tin hopi punto mas manera parlamento òf presidente di parlamento pone reunion kere mi e ta haña dje su. E úniko punto ku tin un diskrepansia te ainda ta ku koleganan di e partidonan di koalishon a laga dos bon parlamentario bai Anto awor aki nan tin un disputa ku esun di tres, en todo kaso un hende ku a ninga òf a a yama danki pa numero diesinku riba e lista di e partido konserní, anto awor ta bisa nos no ke bin parlamento pa e hoben aki por traha. Entonces e no ta kuadra ku bèrdat, nos a bisa ta bin reunion, eren geweten i hasi e trabou. Mi ta bai Pero tur ta kon nan, reunion. ta kon e reunion, e reunionnan lo por habri si koalishon no forma djesun pa e por bira legítimo pa habri e ora ei asinda? Humildemente bia pasá nan a habri un reunion dia dies ku e intenshon di ser'é bèk, anto amo a paresé i a forma korum pa por habri e reunion. Ta mesun struktura e ta, bo ta manda un invitashon pa e parlamentario ta durante e reunion òf un ratu promé òf un dia promé, e ta mèldu na bo ku e ta afwezig si òf no. Den e kaso e presidente di parlamento nunka nunka sa promé ku e reunion, si si e ta koordiné bon òf e ta yama su koleganan òf e ta un bon entretenimiento, e no por bisa ku reunion no ta bai dor sin a toets ku nan òf a habri e reunion ofisialmente. Den e kaso ku ami a presentá, el a aña di esun i lo tin mas kaso kaminda lei aña di esun pa e por sigui hasi su trabou i nos tambe na bienestar di pueblo. Pero esei no tabata ta un reunion públiko tòg? Anto awor aki mester un reunion públiko pa e por atendé e No, kredensialnan no, di no, señora Dushi. Caprile, tòg? Fundashon Kas Popular tabata un reunion públiko, Públiko, sí. mi tabata parti di dje, a forma e djesun, e a forma e quorum, asina ei nos por a trata e Pero, pero Anto tin di un kue dia diferensia no por awor. a atendé e kredensialnan tur ora? No, esei bo ta puntra ora ei. E presidente di parlamento No, strategicamente, ami ta bisa hopi bia bo mester ta Un tiki, bo mester un tiki baké, òf bo mester tin eksperensia, òf bo mester, mi sa kiko pa bo por hasi uso di e oportunidatnan ku bo ta haña brindá. Pero mi ta kere ku e presidente di parlamento e mes a spanta ku mi ta tei, òf en todo kaso e kredensialenan no a yega na tempu pa asina e por pone nan riba di e espasio. Pero e ora e ora ei den un reunion públiko. Pero Jacinta, e ora ku te mani un weka, pasobra bo ta bisando nos awor aki, ku ya, ba duna nan un oportunidat, anto nan no a kue ku dos man, ni No, ku mi pia. bisa esei, mi a bisa, mi ta forma parti di reunion públiko, anto den reunion públiko nos a trata e tópiko di FKP, despues dos punto mas, despues mi a sali for e reunion, ke meni ta naturalmente, ami ta bisa nos no por bai straf, nos no por bai zunda, nos no por pleita, un presidente di parlamento Mester purba sinta na mesa, no bai kada bes di nobo, bo ta buska hendenan, ora nan no bin, bo ta sali bati nan, so nunka bo ta keda kla. Yega na un struktura básiko, kòmbersá ku bo hendenan, yama un senior vergadering, kaminda bo ta e lidernan di frakshon, awor bo ta Pero el a el a hasi yera tòg? Anto bo ta sinta ku nan, anto papia ku nan, anto wak kiko ta e puntonan, anto kiko ta e preokupashon, pasobra nos tin un preokupashon ku tin temanan tambe importante pa trata entre nan ku mi a bisa hoy. Mi sinta dialogá, yega na otro i stòp i bisa nan no a bin traha, pero nan no a bin traha, kuater luna sin traha, kuater, sinku luna sin traha, pasobra e ku ta un polítika partidista ku no ta bai yuda bo ku nada. Ke men bo ke bende bin forma quorum, pero dos minüt despues ke no bin bo ta sali bati. Ke men stòp ku e polítika barata ei, anto purba na yega na e Ora bo ta 21 hende tin, of 20, ku bo tin 10 di dje ta sobra inter, laga nos bisa e 10 sobra. Mi ta imposibel ku un presidente di parlamento no por overtuig nun di e 10 personanan aki pa forma parti di e reunion si e ke informashon adelantá. Anto asta mi yegi bisa e presidente di parlamento usa strategia, pone bo reunionnan, tin e reunion di komishon wak, si asina lié bo ke pone reunion pa e kredensial, Kuminsá trata e komishon sentralnan pa ku VVU, pa ku rafinaderij, pa asina e bo por yega ku nan tambe ta bira públiko ku e ora ei bo por yama un reunion públiko den e strukturanan konserní. Ke men tin tin kos ku segun mi ta keda na strategia pa por yega na nan i sinta dialogá i no sali bati kibra ora nan no bin bisa nan no ta bin traha. Anto tene kuenta ku awor ke soba nèt nèt, laga nos bisa Dos mei mei pa elekshon, pasobra e luna ki ta kaba ku 28, anto e ora ei e par presidente di parlamento ta bisa bo, no, tin sinku luna di trabou mas, no ta kuadra, pasobra despues di elekshon ya bo sa kaba kua ta bira e partidonan den futuro, en todo kaso bo tin ku goberná e pais. Ke men, hopi lié mester hasi e prosesonan, di ami lo mi ta ei na tur reunion ku ta regradá pueblo di Kòrsou, lo mi no faya niun. Awor, Awor, sin Jacinta, embargo, laga mi Jacinta, puntra bo ayera asina el a aki. saca un, un a, awe mehinta corantnan a saca Sí. un artículo caminda e presidente di Staten mes ta manera toch a menasa, no? Mi ta haya un tiki Sí. menasa. Anto despues merdia e minister presidente a bin confirma e locual cu e presidente di Staten a bisa, esta e, e parte di algemene maatregelen van Rijksbestuur. Kon boso awor of kon abo como un parlamentario di Kòrsou ta haña e situacion aki? Pa e ta un sumamente vergonzoso. Pasobra ku ta un otro partido le mester a subi trapi kaba. Bo no tin mayoria, bo tin dies pa keda want'é. Regla ta, bo tin ku entrega bo retiro. Awor, bo no ku entrega bo retiro, so nos tamba pensa, mi tambe ta pensa, politico mi ta, bo ta laga un persona drenta, bo ta haña dies un, anto despues e mucha ta bai ki asiento, bo ta bira dimisionario. So e mesun persona ei a ninga number diesinku riba bo propio lista, ki garantia bo tin ku e ta keda serka bo? Ke men, nos no por bai hasi algu ku bo sta mes den kas no por resolve. Dos, na varios okashon nos a yega i pidi diferente reunion, a bisa nos no ta interesá, a sigui dal bai pro. Loke mi ta haña ta ku e gobièrnu ta indiká, tende, awèl bo no ta bai traha, mi ta bai bèl Hulanda, manera semper nan a hasi, i bini ku un otro forma pa tòg keda ku poder òf bisa awèl mi ta keda manda den un otro struktura. Anto e ta di lamentá pasobra e ta bira promé bia den historia ku bo ta pèrdè mayoria i en bes di tuma honor na bo mes i entregá en todo kaso bo retiro bo ta bai hasi esaki anto bo ta menasá abiertamente ku bo ta bai hasié anto asta presidente di parlamento bisa bo sa kiko si si esaki ta bon ke mindi para elekshon tambe ta bon mira kuantu arogansia mi ta kòrda kon un tempu señor Pek Pisas a papia esei Ahora bon, Hulanda manda instrukshon ku e hende ei ta sinta pa tantu luna pa pa garantisá ku elekshon ta sigui. I e partido aki ta esun ku a bisa bo ku no por para elekshon. Awe nan ta menasá ku algu asina fuerte. Ami ta kere si ta esei ta e struktura, mi ta kere nan lo tin ku sibi pasobra ya kaba nan a pèrdè mayoria. Anto, owei, nos no mester lubidá ku Hulanda ta un gobièrnu demisionario ku no por tuma ningun desishon nobo. Ta nifiká mi ke mira es por verse kon e desishon aki si e gobièrnu demisionario aki por tuma. Anto, masha fásil si. Mi ke sa di bo komo un bon polítiko eksperensiá, Kua tema por so por ta akinan mi ke pone Kòrsou sentral, mi ke pone bienestar di e pais sentral, sentral. Kua tema e señora tin ku pone riba riba agenda awor aki pa e haña Jacinta Constancia komo parlamentario pa na e reunion? Bon, nos tin VVI, un grupo grandi di hende ku ta warda pa haña nan sèn, entre entre tanto esnan otro hasi seis dos, grupo a bira mas grandi, Mester yama e reunion pa kaba, regla e asuntunan di e personanan konserní, e ámtenarnan no tin falta di nada, bo tin otro reunion di nos di Rafineria Isla, kaminda ta tin masha problema ku giro, plakanan ku a wòrdu di vris, hendenan tin ku haña nan sèn, bo tin e proseso di Girobank mes, kaminda Hulanda bisa e ta pone sènnan na disposishon, nos tin doñonan di empresa, negoshinan, hendenan ku tin nan plakanan no por haña mas ku 10,000 florin, Mi ta bisa, nan a indiká ku e OZB ku nan a pone ta pa suavisá e OZB medida ei. Mi tin mi duda pasobra aki bo ta introdusí un medida konforme CFT su reglnan, anto ai bo ke kambi'é. Anto bo tin pa ami e basisverzekering ku esun kaminda ku nos hende grandi nan ta paga masha hopi plaka mes pa nan haña un seguro básiko. E por tin basta tempu kaba ku mester a kambi'é pasobra nan ta kobra nos hende grandi nan masha hopi plaka. Mi no a mira esei, un agenda sosial. Mi ta mira masha hopi kos, pero mi no ta mira e leinan sosial ku tin ku be kambia si akaso bo ke bini ku na momento ku e paketenan di di laga nos bisa e steunpakket e nou aki bai fo'i mesa, bo tin ku bini ku un welzijnsbeleid, e paraplu ei ku e hende ei por kuminsá krese bèk di un òf otro forma pa por drenta bèk den ekonomia, haña trabounan. Laga nos kuminsá kurso ku coachnan, ku negoshinan, doñonan di empresa. Hulanda bin ku henter un proseso pa pa stimulá ekonomia bèk. Ke men tipo di insentivo asina ta hopi importante pa bini, asina ei realmente bo ta bisa ku e partidonan den koalishon ta tin e kurason pa pueblo. Pasobra awor aki bo no pone niun reunion pero bo ke pone esun di di credencial. Mi ke men pone esunnan di pueblo, anto ora logicamente bo ta cana yega na loke cu pa abo tambe ta importante. Jacinta, mi tin un pregunta importante. Un gobierno, manera esun di Hulanda, su gobierno ta dimensionario, e por duna un bevret van onvermogen slash algemene maatregel van Rijksbestuur? Ya, bo por bisa dor ku na Kòrsou ainda nos por bisa pa e gobièrnu di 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 Hulanda ku ta gobièrnu di Reino tambe alaves bo tin ku tene kuenta ku nan tin te ainda gobernador na Kòrsou pero bo tin rei na Hulanda i bo tin tambe ounke nan ta dimisionario nan ta esun den e e reino hulandes ku tin e machtpositie. Op een gegeven moment, laat nos bisa ku tin kuater hende den un reunion, e dis, e, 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 e voorzitter i su voto ta konta pa dos. I meni, tin prosesonan ku e por hasi, pero owei e tin ku wak e hopi bon, pasobra e por dal bek den nan propio kara elekshon ku ta 17 di mart na Hulanda. Ke men, nan por hasié, pero nan tin ku tene kuenta ku un struktura ku nan tin ku kana legalmente, ku tin ku kana henter un proseso, anto nan tene kuenta ku nan tambe tin elekshon 17 di mart awor, anto E ta bay bira algo e ora cu bo tin cu bay splica con un gobierno dimisionario ta haci uso di infrastructuranan e si tin na su na su disposicion pa haci esey, siendo cu e por manda bek bisa e gobierno bo tin dies den tur gobierno na mundo y den tur gobierno di Corsou ora ta tin dies ta trapi di gobernadornan a siubi y entrega nan retiro y mande bek pa nan y bisa nan subi e trapi y entrega retiro. Esei bo ta verwacht ku e proseso normal, legal. Pero ya, nos a bin ta mira kaba ki ora esei ta konta i ki ora no. Ya. Bo a menshoná, bo a menshoná gobièrnu di Reino awor aki. Laga mi puntra bo awor aki, kon bo ta, ki, kiko nos tin komprendé òf kon bo ta mira funshonamentu di gobièrnu di Reino den último kuater añanan aki den e struktura ku nos ta aktualmente, Jacinta? Bon, mi ta bisa nos mester trese un balansa si. No por ta asina ku bo tin un, laga mi kohe bijvoorbeeld Hulanda ku ta forma parti di Europese Unie, tin 27 miembro asosiá ku ta ku ta konta tambe pa kasi 450 miyon persona, pasobra e 27 paisnan aki tin un un bevolkingsgrootte di 450 miyon hende. Anto nan e ora e ta hasi. diferente trayekto huntu, anto kada pais ta bai bèk den nan seno. Anto Hulanda tambe ta forma parti di esei. Anto aparte di esei Hulanda tin e grupo den Koninkrijk, kaminda bo tin e bes eilandennan, bo tin Sint Maarten, Aruba i Kòrsou ku e ta responsabel p'e. Echo ta ku den Europese Unie nan tin manera un noodpot, un noodfonds. Anto fo'i dje nan ta saka, por ehèmpel, ora ku nan tin mester pa krisisnan. Awor nan ta saka 1.8 biyon pa nan invertí den nan paisnan rònt mundu. Pero pa Kòrsou esei no ta e kaso, no tin un noodfonds. Ke mende hopi bia ta Hulanda tin ku hasi uso pasobra e tin ku garantisá konforme statuut e waarborgfunctie di e paisnan, anto e tin ku pone e plaka na disposishon, hopi bia plaka di belastingbetaler di Hulanda, pero ya, alabes tambe mirando ku konforme statuut e tin ku kumpli. Anto e ora ei e ta bini ku diferente trayektonan ku bo tin ku kumpli kuné. Echo ta ku den transkurso di hopi aña ta tin malgastamento di plaka pa loko, laga nos papia franko. Anto e gobièrnu ke a bisa ke ta bini ku un bon gobernashon hustu i no lo bai gasta plaka pa loko. Anto nos a mira ku e malgastamento di plaka a bai den un solo direkshon. Anto mi no sa ku ta ku skouderklopje di Hulanda, pero nan a tolerá i nos por a mira kuantu plaka bai i a bai pèrdí. Awor aki Hulanda ta bisa bo tende, fine, m'a kere den bo, m'a konfia bo, pero m'a mira ku e plaka a bai robes, b'a bende UTS, rafinaderij no ta ei awe mas, Insel Air a wòrdu será, ke mi por sigui invertí den un barí sin bòm. Mi ta pone kondishon pa asina ei nos por traha ku otro. Otro ta ku e gobièrnu di Kòrsou, sei ku e ministernan mester ta fuerte pa nan negoshá algu ku ta na bienestar di pueblo. Pero dor ku nan a gasta asina pa loko, Nan ta bisa, ok, nan ta bai na rudia bai aseptá. Anto esei ta e punto. Hulanda ta bini ku un proposishon, abo komo Kòrsou ku tin ku wak bienestar, zekerheid i trankilidat di bo pais, tin ku bisa tende, ku bo bin ku e OZB ei, anto ku bo bin ku tur e maatregelnan ku bo ta bin kuné na e momento aki, anto teniendo kuenta ku bo tin asta e parti covid 19 ei ku bo por usa komo instrumento, pasobra Hulanda ta us'el e peaña sèn awor aki, pasobra nan ta benya 1.8 biyon den Europese Unie ku nan ta bay paga aki 15 aña bek. E mesun Hulanda ki ta bisa bo, mi ta na bo tantu sèn bo tin ku paga den X tempu, kaminda tin yen debe bieu tambe ku bo tin ku tene kuenta ku e. Ke men, loke mi ta mira ta di Hulanda, e ta business, e ta hasi negoshi, anto e ta wak e balansa entre, tende, mi tin par pais den Reino, pero mi no por ta muchu suave Si no mi ta hinka mi florin of mi pais den problema, mi ta tene kuenta ku mi belastingbetaler, anto mi ta bini ku e forma aki. Otro ta ku ta tin parti sosialnan tambe ku el a bisa ok mi ta regalá, asina nan a bisa nos, ku ta regalá 30 miyon pa hinka den onderwijs, ku ta bin invertí hopi plaka mas, pero pa nos ta franko bo no por bai bisa mi ta regalá bo tur plaka anto i hasi des asi, sigur mirando kon e forma robes ku e gobièrnu aki a maneha e pais. Ke men si bo bisa mi gobièrnu ta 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 bon bezig si òf nò, mi ta bisa bo si, mi ta bisa bo nò, ta nos tin ku wak ki nos ta aseptá. Mi por bisa bo, tende, mi ta wak dignidat, anto ta bisa bo na final ku dignidat bo no por kome nò, bo tin ku mustra e hulandes ei ku bo dignidat ta konta, anto un prome minister no tin ku bin bisa bo si mi por wak dignidat, si no mi ta nos tin ku kome aros ku webu. So aros ku webu ta bon pa kome, e tin ku bai bisa Hulanda, tende, nos por mi bisa biba ta aki, nos por expresa esaki, pero mi tin tene kuenta ku mi tin un krisis ekonómiko, un krisis sosial, un krisis finansiero, anto si mi no tene kuenta kuné, mi pais ta senk. Anto ta e kason ei e e ministernan mester tin bistí pa negoshá bienestar di un pais. Ora mi tende bo bisa, ora mi tende bo bisa kos ku bo a menshoná aki, e ta pone mi pensa ora ei ku den Reino nos no ta funshonando òf nos gobièrnu no ta funshoná, gobièrnunan di turno manera mester ta segun palabrashonnan ku gobièrnu di Reino. Awor, kiko nos por hasi pa kambia esaki, Jacinta? Masha simpel. Pa ami, ami ta wak e por ta un tiki pretu ku blanku. Por ta e tin kolorido meimei. Pero si bo sa, promé ku Covid 19 tabatin hopi problema mirando ku e gobièrnu a sigui pasonan di Hulanda. Laga nos ta franko. Awor ki nos tin un gobièrnu ku a kambia na Merka. Kaminda nos ta mira ku Joe Biden ta bini ku enteramente un otro infrastruktura pasobra señor Trump tempu ei Donald Trump no ta no tabata riba e proseso pa loke ta trata klimaatverandering. Awor aki tin un proseso bek kaminda den e agenda of loke ku a firma na konferensia di Parijs, e Kyoto Convenant, kaminda mundu kompleto ta bisa bo awor aki tin ku tene kuenta ku esei. Kiko nos por kambia? Mi ta wak geopoliticamente. Si bo sa ku pa na aña 2050 Rusland ku Hulanda, ku Saudi Arabia, Duitsland no tin poder na mundu mas, sino e ta schuif bai den direkshon di China, kaminda China hinka kasi 60 miljard den paisnan di Afrika. Si bo sa tambe ku den Europese Unie tin problema awor aki pa ku e moneda. Bo sa ku awor aki dor ku ta tin problema ku e president ku a ba pa loke ta trata en todo kaso e klimaatverdrag ku bo sa den Europese Unie awor aki nan a firma ku nan ta bai haña sèn huntu ku otro pa desaroyá nan pais pa nan paga bèk aki 15 aña, pero ku nan a pone tres kondishon. E promé kondishon ta mester tene kuenta ku e klimaatverandering di mundu. E di dos kondishon ta e pais ta mester ta veerkrachtig, ke men di bo mester tene kuenta ku e parti di bon gobernashon. Anto e di tres ta ku bo tin ku sòru pa bo poblashon risibí loke tin derecho riba dje, e rechtsstaat of zekerheid di e persona. Ke bo sa fo'i dje aki ku e ekonomia, teniendo kuenta ku loke IMF a indiká, ku lo bini un krimp di ekonomia di 3% te bira 4,9%. Si bo sa ku bankonan mundial ta bisa bo tin peliger, ku ta bisa bo ku e krisis ekonómiko, e krisis finansiero ta bai tarda te na 2022, ya bo sa kaba ku komo gobernante responsabel bo no por kore un kampaña pa elekshon 19 di mart bisa hende bo ta bai dun'é sèn, bo ta bai dun'é material, bo ta bai dun'é tur kos kaminda bo sa bon bon ku e ta imposibel pasobra mundu ta den e krisis sosioekonómiko. Pa trese kambio den esaki, na mi humilde opinion, bo no ta un pais ku ta importá, ku ta eksportá, bo ta un pais ku ta haña di otronan, bo tin ku tene kuenta ku e struktura aki keda mesun kos, bo ta haña bo kasi 500 miyon hende mas èkstra ta bai bira pober, bo sa ku bo poblashon tin ku krese, pasobra mundu a demostrá ku ántes bo ta bisa ya si mi tin 10 hende den un pais òf 1000 hende den un pais, mi tin ku sòru p'e, pero awoki mas grandi bo poblashon ta, mas futuro bo tin, bo tin mas poder, bo tin mas macht, bo tin mas poder finansiero, poder polítiko i poder militar. E ta nifiká ku bo tin ku bai sinta na mesa ku e, laga nos bisa, e grandinan den bo pais, yega, den e kaso aki ta Hulanda ta bo partner stratégiko den Reino, pa bo bai negoshá mesun kos ku nan ta haña finansiamentu, ku un parti ta supsidio, un parti tin ku paga bèk, pa bo haña mesker ta, laga nos bisa, mei milyard of mei, mi no sa, pasobra esun ku bo nan ke duna bo awor aki den koho no ta sufisiente pa bo por drai bo ekonomia di bo pais. Anto e ora ei bo ta posishoná bo mes komo un pais ku tin sufisiente rikesa natural ku bo por bende bèk, no bende ku Hulanda, no regalá Hulanda, pero bo posishon geográfiko pa asina ei bo por, laga nos bisa, bende Kòrsou, laga nos bisa, ekonómikamente pa bo saka fruta, rikesa, plaka pa bo por drai bo pais ku e poko entrada ku bo ta risibí di Hulanda, pero ku e infrastruktura riku ku bo tin pa bo trese bienestar pa bo pueblo di Kòrsou. Pasobra por, pero bo mester ta dispuesto pa yega einan ku e pueblo di Kòrsou. Bo sa, bo a bo a habri un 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 Pandora box aki masha hopi reakshon riba dje, anto nan mi kuminsá ku e un di nan, anto no, nan mi ku e un promé ku mi tin den mi WhatsApp, un e ta bisa mi kinanan, Jacinta tin tur rason, Hulanda tin rason paso den negoshamentu di statuto nobo, Kòrsou a nenga sosiale bijdrage di Hulanda. Esaki ta kuadra, Jacinta? Korektamente, ta tin un tempu ku nos kue e krisis, laga bisa e krisis finansiero ku ta tin na 2008, 2009, despues di dje a bini e gobièrnu dies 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 di nos, anto a bini e tempu ei ku dor ku ta bai stòp e parti, laga nos bisa, laga nos bisa economische steun. Anto e ora a bisa ta bini ku plakanan di sei pa tres aña, ta bini ku plaka di Usona. Usona e tempu e ta hasi e parti di sei, anto ta tin ANFO tambe. Ta un proseso di 3 aña, anto despues gobièrnu mester a hinka esaki den su presupuesto. Anto e ora e gobièrnu lo a tuma e proyektonan over ku a garantisá kontinuidat di e pais. Anto Hulanda bisa bo e ta stòp e plaka di dje, so abo ta sòru pa kontinuidat. Loke Kòrsou no a hasi. Kòrsou a firma un akuerdo. Bisa si i na final despues di e 3 aña ku a bolbe wòrdu verleng atrobe, ora ku nos a yega na mas o ménos 2010, a bolbe verleng pa 2 aña na 2012, gobièrnu ainda no ta tin e medio finansiero pa tuma e proyektonan over. Konsekuentemente, gobièrnu a keda ketu i aseptá, a sabienda ku gobièrnu tabata sa ku ta tin un kremping masha grandi, mester tin e crisis na Griekenland, e crisis financiero, ke mester sufisiente kos riba pia ku Kòrsou por a bisa, pasobra Hulanda tambe a pasa den, nan tambe mester den Europese Unie fia diferente paisen pa nan por a sobrevivi, anto Kòrsou bai muchu lié na bisa aseptá un parti di e skuld ku a wòrdu pagá, kòrda bon, nan ta bisa bo Hulanda stima nos, ta un parti el a paga, ta 1667 milyard a keda habrí. No a paga e debe kompleto, anto bo no a kuminsá na un schone lei. Ku e debe ei bo mester a kuminsá, anto bo a aseptá pa no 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 subi e lei ni mas, òf no pone mas sèn riba e gewone dienst, anto bo a bisa tambe ku bo no por fia pa loko mas sin Hulanda ta sa. Bo a aseptá, anto sabiendo ku bo tin un debe ku bo tin ku paga te ku 2025, 2040, anto ku bo tin invertí den e pais, Kòrsou a aseptá muchu lié a sabiendo ta tin hopi kos ku por a, laga nos bisa, ratifiká, ku por a negoshá, mesun kos ku Europese Unie a a negoshá pa su paisnan, mesun kos ku China a negoshá, mesun kos ku Merka a negoshá i Hulanda mes a negoshá huntu ku Frankrijk e tempu den Europese Unie. Ke men ta tin sufisiente motibu pa bo por a negoshá i bisa, Tende, si bo ke yuda Kòrsou, duna mi e sèn aki anto laga mi paga bèk den 25 aña. Anto ora despues di 25 aña mi ta sinta fuerte riba mi pia ku mi mes por sigui. Anto ora lo bo haña un otro benadering, anto ora bo ta haña tur hende ta traha, tur hende ta tin un òf otro forma pa gana nan plaka desentemente den e pais, Bo ta baha desempleo, baha kriminalidat i kria un ekspektativa nobo. Awor ku nos por hasi mesun kos atrobe den e kuadro di Covid 19, si negoshá algu na bienestar di e pueblo i no aseptá e koho asina, asina manera ta riba mesa. Ok, laga mi wak un rato. Segun mi sa ki ta lokual ku bo a referí awor ati Edzard ta bisando kinan. Esei ta un bon punto. Mi no a wak niun plan di gobièrnu di Kòrsou buta Kòrsou den ruta green. Kiko ta pensa ku mester wòrdu hasi ku refineria? Bon punto. Bo ta tene kuenta si bo wak Javier, si bo wak e parti ku ta ta hopi imperativo, anto mi ta splik'é pasobra ta nesesario pa hende por komprondé. Mundu a bai over na digitalisashon i teknologia. Europese Unie, mi ta keda ripití, Europese Unie ta 27 pais tin den dje, anto Hulanda ta parti di dje, tambe lo bai aseptá esei i e klimaatverandering. E klimaatverandering ta un verdrag ku 124 pais na mundu a aseptá. Anto esei ta nifiká ku nos, maske nos un ke, nos tin ku bai mee. Blue, orange en green economy ta e direkshon ku mundu ta bai. Teknologia i digitalisashon. Ke men, si bo ke pa Kòrsou ta parti di dje, ounke bo no ke, bo tin ku bai den dje. Banda e rafinaderij. Nos a mira hopi aña ku ta tin, nos bisa polushon den nos pais. Anto tabatin ku midi, nos a laga hendenan di Rotterdam bin midi polushon, ora bo midi polushon di rafinaderij, bo ta haña esun di Curoil, esun di Agualectra, nunka bo no por yega na un, laga bisa, un resultado ku bo bisa bo ku ta rafinaderij ta ta hasi tantu daño. Bo tin Shell, ku asta kambia su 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 benadering, e ta mas energetiko awor aki. Bo tin un infrastruktura di bunkering na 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 Bullenbaai, ku den futuro bo por hasi uso di dje pa gas ku bo ta pòmp tòg manda na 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 stad aki na laga nos bisa na Buena Vista na e rafinaderij. Mi ta kere nos a komprondé ku tin un grupo ku tin interes di kumpra òf a kumpra e infrastrukturanan di rafinaderij i ta bay hür serka Refineria di Kòrsou. Nos a komprondé ku Dekendorf tambe ta parti di henter e proseso aki i mi ta kere ku hopi lié ku por hasi uso di e infrastruktura i hasi uso di e oportunidat ku mundu ta brinda, Blue, Orange en Green Economy, i bai na e parti energétiko pa bo bini bek ku un proseso ku no ta bo so tin ku karga, ku no ta Hulanda so ta karga, ku ta mundu ta karga, anto bo ta mira supsidionan tambe den e direkshon. Ke mei ku Hulanda mester, òf Kòrsou mester sende den futuro hopi fásil e por sinta mesa ku Hulanda, negoshá pa wak sende EIG, Bankonan Mundial, pa ki ora ke por haña plakanan pa asina ei e tambe por konta den mundu, pasobra si ta Hulanda so bo tin ku aserká li no tin sufisiente medio, pero awor ku tin un draagvlak mundial. ku por hasi uso di dje. Tene kuenta ku e forsa ku China tin, e invershon ku e ta bay hasi na Afrika, e grondstoffennan ku e ta bay hasi uso di dje, nos tur sa olie, etcetera, etcetera, ku bo no por eliminá kompleto, pero mundu lo bay bira mas limpi i esaki ta e oportunidat pasobra tin e klimaat verdrag ku bo por hasi uso di dje pa bo ta parti di, laga nos bisa, e éksito di mundu. Ok, ban e ora ei lokalmente. Mi ke sa kon leu gobièrnu ta ta ku bai pa e plan di CO2. Pasobra esaki ta un plan ku basta pais tin pa binti trinta, en bèrdat Hulanda ta menshoné ku nan pronostiká 60% lo bai funshoná riba ekosistem. Ki plan Kòrsou tin? Abo por papia algu di esaki na nòmber di òf bo por splika algu di esaki? Bo por a tende ku tin un plan pa ku esaki na Kòrsou, Jacinta? Bon, den pasado ku mi tabata minister, nos a sinta ku GGD Amsterdam, nos a bin ku meet, e meetinstrumentnan na veres pa midi e gehalte di polushon, anto ta tin indikashon kaba ku bo tin ku bai na e normanan nobo. For na 2014 ta tin normanan nobo indiká ku ta tin ku bai na dje. Konsekuentemente e invershon ku tin ku tuma lugá na refineria, ku tabata un invershon kuantioso. Ora bon, gobièrnu a negoshá pa aña segun mi 20 miyon pa aña di e infrastruktura. Anto a pensa e ora ku bo saka PDVSA afó, bini ku un grupo nobo bo ta bai haña mas. Pero loke nan a lubidá ku e infrastruktura a bai hopi atras. Anto konsekuentemente e ta bira un polushon grandi pa Kòrsou. Mesun kos ku Shell a polushoná bai, bo ta haña bo ku despues PDVSA a basa ke e polushon ta keda. CO2 ei ta nos a indiká, anto por ta nan ta bisa bo ku bo por ratifiké 25%, pero si di 5% ku a indiká ku e tabata hasi daño na salú di hende. Anto e sal, e, nos a bisa e tempu ei, ku den e kuadro di esei, bo tin ku hasi algu na dje. Smog a bai korte asta na vários okashon, anto a gana kaso tambe den korte i a hasi henter un proseso di trabou pa trese kambio den e medio ambiente di Kòrsou ku no a resultá. Si mi papia dje gobièrnu aktual, den nan akuerdo di gobernashon nan a bisa nan ta boga pa un medio ambiente mas limpi, mi no a mir'é, mi no a mir'é práktikamente Milieudienst, mi no ta tende mes mas di Milieudienst, nos a kòrda tambe ku nos a papia asta ku bo tin ku bini ku Milieu-inspectie, inspektornan, nos a papia asta ku tin ku bini henter un ministerio òf un inspektor, meskos ku tin inspektor di salú, mester bini ku un inspektor di medio ambiente, mi ta bisa bo Sinta akinan mi no a mira den e of tres aña y meinan ku ta bira tres ocho tres aña di ocho luna mi no a mira nada den e direkshon pa loke ta trata gobièrnu sí mi a mira organisashonnan partikular a kuminsá papia den direkshon pa un medio ambiente mas limpi. Ok, m'a comprende bo Jacinta, ba ba ami bisa bo ku bo a roba kasi tur nos puntonan ku nos tin ku e tópiko aki pasobra asina hopi pregunta dirigí riba esaki. Um um anto nan mi bai por ta un tiki mas den e aktualidat. Abo komo parlamentario aktual, bo a mira un kaminda den e último seis añanan aki, pasobra for di den e dos ultimo añanan di di e gobierno soberano nos a cuminsa atende cu refineria, nos a gasta miyones di placa riba e topico aki sin a logra esaki, um, anto mi ta bay mas aleu ainda pasobra abo tabata tey, bo ta sa fo'i tempo cu señor Cova tabata minister di economia, refineria tabata riba mesa, nos a bay pidi alarga cu dies aña mas e tempo ey, nos tin nos tin poco aña hunto den e cos aki, Jacinta. Correcto, Javier. Nos, sí. Awor, bo ta mira ku un kaminda ku nos por nos, nos por a sali foi dje, e gobiernonan di turno por a hasi algo ku nos por a sali foi den e incertidumbre pa ku refineria ku nos ta awor aki? Sí. Ami ta bisa sí, dikon? Pasobra tin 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 negosashonnan ku bo por hasi ku ta posibel, pero tin negosashonnan ku ta imposibel. Si mi puntra bo, Javier, Kua ta e pais ku tin mas reserva na mundu di petroli? Bo ta kontestá mi Venezuela. Tòg? Ku ta mas serka di nos. Laga mi papi'é ku ta mas serka di nos. Ke meni buska Venezuela komo enemigu no ta kumbiní bo pasobra kual sea lo bin drai un refineria si e tin ku be wak e materia prima ei ke tin ku wak di pais mas leu e loke ku nos tin ku haña na Kòrsou na kerozin ku na gasolin etsetera lo bira mas kostoso. Ta nifiká ku hopi polítiko no a mir'é òf nan no ke mir'é, pero geopolítikamente nan a hinka nan mes den un kamisa di onse bara. Ora ku bo bai buska problema ku un pais ku ta hermana isla, ku en todo kaso ku bo òf sin bo e ta sigui hasi negoshi, bo tin un problema. Geopolitikamente tabatin problema pasobra bo tin tene kuenta ku Europese Unie, Hulanda huntu ku Merka e tempu ei ta nan ta aliado, ta tin ter un problema pa hiba pa usa Kòrsou komo un hub. Despues a ninga e presidente pa loke ta trata rekonosé ku te esun asta pa bai su huramentashon ba rekonosé un otro ku ta Juan Guaidó ku a subri un hembro di rabu. Bo a laga seramentu di frontera tuma lugá. Hendenan a bin te Kòrsou bin negoshá pa un aña mas pa garantisá kupo di trabou di nos yunan di tera. Ba ninga henter e infrastruktura aki, bisa bo tin un otro opshon. Nos ta kòrda asta ku Soberano ta tin un proposishon riba mesa ku tabata basta leu, ku eigenlik tabata algu, aparte ku awoki bo no tin nada konkreto, tabatin un MOU ku en todo kaso e prome minister di awe mes tabata minister di ekonomia e tempu ei, ku a bai di akuerdo ku diferente dje prosesonan, a firma diferente di dokumentonan ku despues, ami ta keda bisa, geopoliticamente a yama a hisa un telefon yama e meneer, e meneer a rabia of ta cambia completamente y no a reconoce nada mas. Awe nos tin un problema, nos tabata sa cu clash tabe clash, pasobra no ta nos di investigacionnan a demostra cu e cos ei no ta bira nada of juist e prome minister y e gobierno mester a sòru pa e no bira nada, ta p'esei a sigui cu clash. Na final bo ta regalá e infrastruktura pa un dòler, aya banda bo ta regalá infrastruktura pa un florin. Ke men, bo no tin niun florin, bo ta pidi Hulanda pa yuda bo, anto e infrastruktura ku bo tin, si ta heru bieu mes e ta, tantu na Agualectra komo na Rafinaderij, bo por haña mesketa ta laga nos bisa mei miñó pa e herunan aki, anto bo ta bisa Hulanda, bin punda, bin di nada, anto aki banda bo ta bisa tuma tur kos regalo. Nos no por a komprondé e maneho ku e gobièrnu kier a hiba, anto awe nos tin frontera será, nos tin hendenan ku tin ku kumpra fruta i berdura mas karo, nos tin hendenan ku tabata bin pasobra tin turismo venezolano ku ta bin akinan, kasi 40 pa 50% di nos ekonomia tabata dai riba na rafinaderij, KTK a sera, CPA tin problema, nos tin masha hopi problema pasobra Un entidat ku ba sera tin lasonan direkto i indirekto pa ku empleo di hende. Anto te ku riba dia di awe, Javier bo ta bisa nos ta bin un operadora. Fine, pero e operadora tin ku bini, pero ora ke bini nos tin ku mira dokumentonan firmá, plaka riba kuenta, pa asina ei e hendenan na kas por haña un oportunidat. Muchu hende sin trabou, muchu hende na kas. Sí. Mai un pregunta mesora den WhatsApp, bo a menshoné den kaso aki di KTK, kuantu Kuantu òf ki ta e efektonan tambe pa otro kompanianan ku nos tin aktualmente ku ta pasando den doló pasobra ku refineria? Ki bo ta kere bo por bisa esaki ta ekonómikamente i asina? Kon grandi esaki ta ekonómikamente? KTK, Curoil, tur e kompanianan ku ta ku ta den e e labatiba aki pasobra no tin un refineria ainda. Ok, si bo wak, mundo konosé 7.7 milyard hende. Anto na ekonomia mundial lo bay krimp ku entre 3% òf mas, mirando e struktura ku ta bini. Ta nifiká si bo kohe Kòrsou di 150 mil alma, ta nifiká ku bo ta papia di 0,1% òf ménos. Laga nos bisa nos mantené 0,1% ku e ekonomia lo krimp. Konsekuentemente bo ta bay hinka bo pais den un problema òf krisis sosioekonómiko hopi grandi. Bo tin hende negoshinan, kasi 6.000 negoshi ku tabata tin, awe hopi di nan a sera nan porta, 65.000 hende tabata traha, awoki bo tin 35.000 persona ta traha, bo tin un grupo grandi di hende ku ta haña e sosten finansiero ku ta mil òf mil treshen trinta i sinku florin, ta hendenan ku tabata gana 4.000 òf 5.000 florin. Bo tin e proseso tambe kaminda hende nan ta pèrdè nan kas, pasobra nan no por paga nan kas mas. E mil florin nan no por paga awa, paga lus i paga hipotek. Konsekuentemente nan no por kubri esaki i bo ta mira kasnan bai findishi. Bo ta mira hendenan ta bandoná pais. Kaminda nos tin kaba kasi 8.000 hende a bai biba otro parti mundu. Kaminda atrobe enanan bo ta haña bo ku un problema. Bo ta mira e konsumidó no ta bai kumpra hopi mas. E ta kumpra konan básiko. E ta paga lus ku awa, kuminda i algu pa bebe. E ta kumpra paña, e no por bia, e no hasi nada mas. E ora ei bo ta bai haña bo ku bo BBP, bo BBP ta bai, ta bai, ta bai kai. Bo ta bai haña bo ku un problema di bo bruto nashonal inkomo tambe ta bai hopi atras. Konsekuentemente, pa bo por hiba e pais na, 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 na awanan trankil, bo mester duna tur hende, ami ta keda bisa, si bo tin 63.000 hende ta traha. ku kada un mester 5.000 el pa biba, nan kada un ta guaña 5.000 florin, e ta bole drai ekonomia, pasobra nan ta paga lus, nan ta paga awa, nan ta paga hipotek, nan ta paga kos, anto e sèn ta lora, tur renta ta bon. E 1.000 florin òf e 1.335 ku tur bon intenshon, e ta hinkende den problema, pasobra e luna aki e ta paga awa, otro luna e ta paga, anto na final e no por drai. Mi konosé hendenan ku a pèrdè kas òf otronan ku a sali for di nan kas bai biba den nan wasòk pa nan hür nan kas, pero ku ken bo ta hür? Pasobra e turista ku tabata bin, e hende ku ta bin ku fakansi tambe ta den un indesidumbre na su pais ayá ku e no ta bini fásil akinan. Ke men ku bo puntra mi ku e problema ta grandi? Sí, e tweede golf, e derde golf i mi ta kere tambe e vierde golf, mirando ku ora ku nan bai stabilisá mes, ainda gobièrnu tin ku bini ku funshonnan òf trayektonan, treinennan ku e ta bai ekipá hendenan ku dòbel funshon, ku nan si aparte nan ta traha un trabou digital, ku nan por traha un trabou gewoon normal, bende nan kokada, nan koe lechi, etcetera, pa nan por yega na un entrada hustu pa kria nan famia. Anto teniendo kuenta ku bo tin ku tene kuenta ku kriminalidat tambe ku ta oumentá, kon bo ta hasi atraktivo pa e hende ei skohe pa hasi kos bon en bes di drenta kriminalidat? Ke men e ta un sla hopi grandi ku e paisnan ta bai na dje, anto ojalá, ojalá nos komprondé ku e problema ta mas grandi ku loke nos ta pensa. Esun sosioekonómiko ta hopi grandi. Mundialmente nan a indiká ku te ku na yanüari nan a gasta dies biyon den e kuadro pa ku covid diesnuebe mundialmente. Dies biyon te ku yanüari. Anto sin sin konta mas kos, men nos tin ku wak e proseso ku ta sigui. Ke men pa Kòrsou le bira un sla si nos no sinti. Sí, Jacinta, na mi bisa bo ku bo a sorprendé tur hende awe ku e e otro un kontenido aki ku bo ta papia di bo dje. Nos ta papia hopi ménos di polítika, di parlamento, kiko, tur e kosnan ei. Anto nos ta bai hopi mas den kontenido. Awor, m'a haña un señal awor ku ta sinku minüt mas mi tin, entretanto el a bira el a bira tres. Mi ke pidi bo for dje awor aki, si otro siman nos por prek e mesun ora aki den bo agenda. Sigur ku si, pero no pa keda papia di koho, ku che, ku tur e otro kosnan. Mi tei, sirbidó, m'a bisa, nos tin sufisiente informashon pasobra ta keda nos na forma eduká i konsientisá, edifiká e pueblo. Pasobra si e tin e informashon korekto, e sa kiko e por vota mañan. Si no, nos ta haña nos ku bo florin ta devaluá, nos ta haña nos ku problema, pasobra un ta esun mas popular tin ku gana elekshon. Ta esun ku esun ku tin mas kurashi pa tuma medida popular i impopular pa saka bo fais for dje olanan brutu. Pasobra si bo bisa mi ku pa e kuater òf e dies añanan aki nos ta bon, bo ta gaña un pueblo. Nos ta be pasa den tempunan difísil, Pero nos mester haña tur nos 150.000 hendenan ku e focus pa nos bisa kon nos ta bai. Pero mester tene kuenta si ku hende tin ku kome, e tin ku biba, e tin ku bisti, e tin ku traha. Ke mende ban pa e igualdat, ban pa e trabou sin diskriminashon di rasa, kredo i koló. No bai bringa esun ku ta legal ni ilegal, ban wak kon huntu nos por yega na un mihó pais pa nos hendenan. Jacinta, laga nos palabrá awor aki ku otro siman djamars kuator dje tardi di Kòrsou ku ta Newboard di Hulanda, nos ta pone riba agenda Coho, Landenpakket i CFTI. Sigur sigur i sirbidó nos t'ei pa sirbi danki pa tur e reakshonnan nos t'ei sirbidó semper. Awor awor nos a mira m'a mira ku nos tin dos minüt mas laga mi puntra bo tòg un pregunta ora ei den e arena polítiko un ratu Kon bo ta mirando e kampaña ki ta desaroyando i ki tip lo bo duna partidonan ku ta kampañando? Bon, bon pregunta. Ami ta kere kore un kampaña limpi, no kore un kampaña shushi pasobra bo ta hañ'é bèk. Mi ta kere no papia promé ku ora, pueblo ta disidí, laga pueblo disidí. Na 2017 pueblo a bisa seis, seis, sinku, ora bon, pueblo a pidi un gobièrnu di dieseis. Gobernantenan hasi otro. Ke men laga pueblo disidí kuantu kada partido ta haña pa bo bisa pa ken bo ta traha. Anto bo no ta traha pa bo mes. Ke men si bo ta bisa mi, mi ta traha ku Gafier, mi ta traha ku ken, anto resibu mi bo ta keda bo kas. Bo ta bo ta bai un elekshon pa bo bienestar di bo pueblo. Si tin partido ku ta di un otro direkshon ku e ruta ku bo ta sigui, bo tin ku bo no tin ku hasi manera gobièrnu a hasi, bai na rudia pa Hulanda. Sinta, habri tur kos, negoshá, palabrá na bienestar di pueblo. Anto si esei no ta sirbi, bo ta bai den e bankinan di oposishon, bo ta grita mesun duru pro i kontra i nos ta keda den e situashon ku nos ta. Nos mester wak pa bienestar di e pais aki. Kòrda bon, gobièrnu no ta di nos, pueblo Dios a pone na mundu pa e por biba den trankilidat. Anto nos tin ku sòru pa ora nos no tei mas, bo bisa, mi a hasi tur e trabounan na bienestar di pueblo di Kòrsou, anto na eren geweten. Manera mi ta bisa, binti aña den gobernashon, hopi kos a pasa, pero mi tin un pas i trankilidat ku ora mi ta tei pa sirbi pa e hende por ta bon. Anto ei nos mester ta. No por tin renkor, no por tin rabia, muchu hende. Mi ta bisa Javier, un ta tin seú e aña aki, un ta tin karnaval e aña aki, Tur hende a bai buska atenshon den den gobernashon, pero na final nos tin ku keda serio ku e kos ta. Gobernashon ta kos serio i nos tin ku hasié pa asina e e pueblo por respetá nos mañana. Stòp di bringa, zundra, ban wak un direkshon na bienestar di nos pais. Sigur, I e sigur. mihó ta gana. Sigur, sigur. Sí. Asina mi ta gradisí bo inmensamente pa tabata huntu ku nos. Anto laga nos bisa te otro siman djamas kuator dje tardi. Sonan, si bosan ke pa Jacinta te otro siman dje skou, bosan ta konfirmá loke mi ta bisando, manda e hashtag Jacinta pa nos mira den komentarionan. Ora bon, hashtag Jacinta, um, na mi, na mi skibiele pa bosan den komentario, bosan sa kon ta skibié. Paso Jacinta, bo nòmber ta Ja, J-A-C-I-N-T-H-A, tòg? No, mi tin H, sin e H. Sin tin H, ok, ok. Jacinta, sin e H e ora ei. Hashtag Jacinta, mande mo pone den comentario ei, mande bo tambe pa nos, anto asina ei bosan ta confirma cu bosan ke Jacinta ta ei bek otro siman djamas cuator dje tardi paso e contenido aki nos ke keda brinda dje plataforma aki. Bo a papia awe, mi no a sinti bo di link cu ningun partido, mi no a sinti bo di link ningun banda, mi a sinti bo di link awe realmente cu pueblo di Corsou, Jacinta. Danki. Semper oro. Ok. Shona, laga mi gradisí bo ku tabata huntu ku nos. Mañan ku Dios ke, nos a bisa bo kaba ku nos ta bai tin primeramente Elroy Harms. Mi wak aki nan si mi a ponele bon. Si, Elroy Harms ta huntu ku nos mañan ku Dios ke. Anto despues di Elroy Harms e ta tres or den e bintiun minuut e shete bintiun e despues di esei kuator dje tardi shana nos ta bolbe ban den Big League nos ta ban ku Professor Doctor Anders Philip Wagner nos ta ban kombersa riba governance corona of governance na corona Dat despues di corona? Kon bo ta sigui goberná despues di corona? Kon e kos aki ta kana? Preguntanan aktual tokante di direkshon di strategia den maneho públiko i desaroyo di pais despues di Covid. Kemendi, wak pa bo ta klabá ku nos mañan ku Dios ke. Despues e programa aki di mañan, mi ke pidi pa bo sa manda delaster un lider di kampaña, delaster un hende ku ke bira minister, delaster un hende ku ta Staten, bin wak e programa, volge Pasobra e ta bira un programa ku nos por siña kon pa atendé ku pais despues, òf no, Netty? Esei ta bèrdat, berdadero. Anto ta p'esei nos tin ku ser debidamente informá i na nivel pa asina nos sa kon nos ta pensa, formulá i skohe. Esei ta bèrdat. So nan tur nos ta keda te kinanan. Danki pa tur esnan ku a ta mandando e hashtag Jacinta. Anto un bes aki, aki kuater minüt, Nos famia Rowlands ta bay cuminsa cu nan programa cu lo bay ta The Shining Light y nan invitado di awe lo ta Ana Freitas Frias. Ata nomber di Ana Freitas Frias. Giovanni, mi kier puntra Ana dicon dia mi a dune e speakbriefje den klas den tweede mavo e no a tume ese cu mi. Entonces e lo a tumele, lo mi a keda sin aña un cos e dia ey. Chonantul, chau chau, nete yo.